reine du monde, ô puissant Gutenberg, germain de bonne race, dont le mâle et hardi cerveau de l'antique univers a rajeuni la face par un prodige tout nouveau. Lorsqu'aux rives du Rhin, dans une nuit ardente, amant d'une divinité, tu pressas sur ton sein la poitrine fervente de l'immortelle liberté. Tu crus sincèrement que cette femme austère enfanterait quelques beaux jours un être sans défaut qui, semblable à sa mère, du monde entier serait l'amour. Et tu t'en fus, vieillard, te reposer à l'ombre de l'éternel cyprès des morts, comme un bon ouvrier s'endort dans la nuit sombre, sans trouble aucun et sans remords. Hélas, quelle que fût la sublime espérance dont s'enivra ton noble orgueil, l'espoir qui de la mort t'allégea la souffrance et te berça dans le cercueil, le chaste embrassement d'une céleste femme ne t'a point fait l'égal des dieux, et tu n'as pas versé dans l'œuvre de ton âme le sang pur des enfants des cieux. Car tel est le destin de la nature humaine, qu'il n'en sera rien de vraiment bon, et que l'âme ici-bas la plus blanche et sereine toujours conserve du limon. Il est vrai que l'aspect de ta fille immortelle tout d'abord vous ravit les yeux, son humble front tourné vers la voûte éternelle et reflétant les plus beaux feux. La splendeur de sa voix plus rapide et profonde que la vaste rumeur des flots, et comme une ceinture enveloppant le monde dans le bruit de ses mille échos. Le spectacle divin des sombres injustices devant son visage en courroux, brisant les instruments des horribles supplices, lâche les sanglants verrous. L'harmonieux concert des villes et des plaines, célébrant ses dons précieux, et le cœur des beaux-arts et des sciences vaines, chantant la paix fille des cieux. Tout en elle vous charme et vous remplit d'ivresse, et retrouvant l'antique ardeur, comme un fougueux corsier d'amour et de tendresse, 4 fois bondit votre cœur. Chacun de bénir la jeune créature, et l'heure où, plein de grands désirs, tu fis au Gutenberg, à la race future, le don d'un sublime avenir. Mais si, pour contempler de plus près ton ouvrage, pour voir ta fille en son entier, on ose séparer les plis de son corsage, ouvrir sa robe jusqu'aux pieds. Alors, grand Dieu, ce corps aux belles formes ne présente plus au regard qu'une croupe allongée en reptile informe, un faisceau de monstres hagards. Et l'on voit là des chiens aux mâchoires saignantes, aux redoutables aboiements, souffler sur les cités la discorde brûlante, la guerre et ses emportements. On voit des vils serpents étouffer le génie, prêt à prendre son vaste essor, la bave du mensonge et de la calomnie, verdir le front de l'aigle mort. Puis des dragons infects et des gaules actives, pour de l'or, broyant et tordant, le cœur tendre et sacré des familles plaintives, sous l'infâme acier de leurs dents. Le troupeau corrupteur des passions obscures, suyant tout et vivant enfin, du pur sang écoulé des 100 000 blessures, par lui faites au genre humain. Quel spectacle! Soudain reculant à la vue, de tant de mots désordonnés. Gutenberg, stupéfait, l'âme émue, les pieds l'un à l'autre enchaînés. Plus d'un fier citoyen de sa brune paupière, sans tomber des pleurs à long flot, et dans ses froides mains plongeant sa tête entière, étouffe de profonds sanglots. Alors, souvent accusant d'injustice la nature et son Dieu fatal, les blâmant tous deux de t'avoir fait complice des noirs épanchements du mal, plus d'un grand cœur regrette, en sa douleur extrême, ton amour pour la liberté. Et l'on va, Gutenberg, jusqu'à crier même: que n'as-tu jamais existé?